Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Deso ya. Video kali ini saya akan membuat sebuah logo Indomaret yang di cutting menggunakan mesin CNC batal sendiri. Pertama-tama kita harus mengukur media yang akan kita potong ya. Ini 55, anggap saja 55, tingginya 55, lebarnya 50 ya, lebarnya 50. Oke, sekarang kita lanjut ke PC ya. Nah, kita beralih ke PC ya. Pertama-tama kita harus punya downloadannya dulu, logo Indomaret ya. Ini sudah saya download. Download dulu ya. Nah, ini download dulu. Oke, jika sudah kita buka Inkscape. Kita atur dokumen propertinya dulu ini. Kita rubah ke sentimeter, setelah itu kita bikin 50. Karena tadi medianya 50 cm ya, ini 50 cm ya. Oke, setelah itu kita impor. Nah, ini Pak, 50. Berubah sendiri. Ini 50. Kok nggak berubah ini 50-nya ini loh. Oke, 50 persegi. Setelah itu kita impor ya file yang tadi, impor hasil downloadannya. Kita besarkan dikit. Nah, oke, segini. Nah, ini nanti kuningnya tidak bisa di trans bitmap ya. Nah, ini kuningnya tidak bisa di trans bitmap, kita harus ambil ini ya. Nah, ini warna hitam. Nah, setelah itu
Ini diambil brand ini logo yang Indomaret, diambil trans bitmap dulu, trans ke bitmap. Nah, oke. Setelah itu kita grup ya. Cara grupnya kita tandai Indomaret sama yang tadi sudah digambar ya. Ini kita geser turun. Yang warna ini harus dihapus dulu. Nah, sekarang kita grup lagi. Grup. Nah, ini belum bisa di transmit. Kalau mau transmit harus diekspor dulu ke PNG ya. Ekspor dulu ke PNG. Oke, sudah. Kalau sudah, ini dihapus. Kita impor lagi ke impor PNG tadi. Nah, jika sudah baru di trans ke bitmapnya. Nah, ini baru bisa di trans ke bitmap. Oke, nah, oke. Ini yang trans bitmapnya digeser, terus ini dihapus. Kita gunakan lagi save ke SVG ya. Logo Indomaret reply. Oke, setelah itu kita buka FCNC, open, buka yang tadi sudah sudah kita save ya. Nah, ini masih acak-acakan kita auto join objek ya. Oke. Ini belum dipotong. Oh, tapi tidak apa-apa ya, dia motong sendiri ini ya. Harusnya dipotong dulu tadi ya. Tidak apa-apa, nanti bisa motong sendiri otomatis ya. Dan ini simulasinya. Nah, kalau sudah kita save ya, save support, export support. Nah, the dropping Indomaret. Oke, save. Nah, ini nanti pakai UGS saja ya. Ini mau mencoba pakai UGS saja. UGS mana UGS? UGS. Nah, ini Sendo desktop. Nah, oke, kita tunggu masih loading. Nah, saya akan ke mesinnya, soalnya mesinnya belum dicolok ke PC ya. Nah, ini nanti di open yang tadi sudah dibikin ya. Alpha download. Nah, ini Indomaret. Nah, oke, saya coba colok dulu ke PC. Nah, ini nyalakan dulu ya. Nah, ini mesin CNC nya, dan ini benangnya, nikelingnya. Oke.
Nah, sekarang sudah bisa dicolok. Oke, saya akan mengkonekkannya. Aduh, lemot ini PC-nya ini. Oke, sudah connect ya. Ini tinggal di apa? Ini di play ya, langsung bisa jalan ya. Oke, akan saya play dulu. Nah, dia sudah berjalan. Nah, nanti jika ada yang mau pesan, saya bikinkan ininya ndak pakai ini ya. Nanti saya bikin dengan mesin 3D printer itu. Nah, biar tampak lebih manis ya. Dia mulai naik ya, mulai naik. Ini foamnya ini tebalnya 5 cm ya, sekitaran 5 cm ini.
dia mulai menulis Indomaret ya, itu tulisan Indomaret itu. Entah jadi atau tidak, soalnya tipis banget ya. Kalau tipis biasanya tidak bisa karena kena kobong ya, kobong ya. Ya semoga saja bisa ya. Terlalu kecil ini, terlalu kecil. Gawat, nakelinnya kurang kecil ya. Jadi potongannya kebesaran buat yang fontnya yang terlalu tipis, tidak cocok kalau menurut saya. Tapi sudah lumayan ya, Indomaret.
selesai, tinggal ngambil. Data. Nah, sekarang kita data di sini. Oh no, iya. Nah, ini ya. Baca ya. Udah jadi. Nah, ini yang tipis nih, nggak bisa. Nah, demikian perjumpaan kita kali ini ya dalam coba membuat logo Indomaret. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.